silakan menyimak. Baik, diawali dengan menggosok kedua telapak tangan, kemudian punggung dan sela-sela jari, baik tangan kanan maupun kiri. Selanjutnya kita gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari. Selanjutnya jari-jari sisi dalam dari kedua tangan saling mencuci. Selanjutnya gosok ibu jari kiri berputar dalam genggaman tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Terakhir, gosokkan dengan memutar ujung jari-jari tangan kanan di telapak kiri dan lakukan sebaliknya juga. Yang pertama, kita menggunakan siku bagian ini. Yang kedua,